Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 6, kaji 1 kaw na 6 hta na rai nga ai. Shi gaw Maria kasha laksama wa n rai a ni? Shi gaw Yaku, Yawsep, Yuda hte Simun ni a kahpu n rai a ni? Bai shi a kanau kajan ni mung anhte hte rau nga nga ai n rai a ni? Ngu let, shanhte shi hpe n kaw n law di wa ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam hpe anhte na la lu ga ai. Laban nhtoi du yang, tara jawng e shi sharin shaga hpa ngu ai. Shi a ga hpe na la ai ni yawng mau mat ma ai. Rai timung, Yesu dai sharin shaga ai hpe gara kaw sa sharin la ai, shi kaning re ai hpaji byeng-ya lu da ai rai kun? Madu Yesu hpe tsun jahpyak nga ma ai. Shaloi Yesu gaw shanhte hpe, myihtoi gaw tinang a buga, tinang a makyin jinghku ni a lapran hte tinang a nta hta lai na, kaga shara hkan e arawng lu ai. Madu Yesu hkum nan ning nga tsun da nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, Madu Yesu hpe myi chyaw mu lu ai Nazaret mare masha ni, Karai Kasang rai nga ai Yesu hpe hkap la lu na yak la nga ai. Maria hte Yawsep yan a kasha, laksama sha galaw sha yan a kasha re ai majaw, n lu hkap la lu ai. Shing rai, anhte mung masha ni hpe ntsa lam sha yu mada nna, yu kaji chye ai. Kaga wa awng dang kung kyang ai lam ni hpe htang n kaba ai, ndai zawn re ai mabyin lam ni hta koi yen let, jaw kaja ai hku nga pra sa chye lam hta, sak hkrung hkawm sa nga ga law.